50 сыл анараа өттүгэр, 1970 сыл муус устар 27 күнүгэр холкуос директора Николай Иванович Прокопьев туруорсуутунан 50 миэстэлээх Сардаҥа детсад аһыллыбыта. Тутуу инженера Николай Антонов салайааччылаах биригээдэ тупсаҕай оҥоһуулаах дьиэни кылгас кэм иһигэр тутан дьэндэтэн таһаарбыттара. Детсад аһыллыытыгар бастакы сэбиэдиссэйинэн Иванова Елена Андреевна үлэлээбитэ. Кини ирдэбиллээх, дьону түмэ тардар биир уопсай тылы булар сатабыллаах салайааччы этэ. Бу кэмҥэ детсад котельнай совхоз балаансатыгар детсады кытта бииргэ киирэрэ. Онно бастаан дьахталлар кочегарынан үлэлээбиттэрэ. Совхоз маһын ойууртан хосторон киллэрэн бэйэлэрэ хайыттан, туруорунан оттоллоро. Дорообо, Мария! Дьиэбит сылаас буолан оҕолорбут бэркэ сыттылар. Оннук буо. Маспыт наһаа үчүгэй, хаалан сылаас буолар. Хардаҥа деткомбинаты аһан үлэҕэ киллэрэн биир сыл үлэлээн баран 1974 сылтан пенсияҕа тахсан олорбута. 1975 сылтан 84 сылга диэри Маалыкай бочуоттаах олохтооҕо Евсеева Мария Иннокентьевна детсада салайбыта. Хопхуоска үлэлиир ыал оҕолоро нэдиэлэни быһа сылдьан, өрөбүл күн дьиэлэригэр бааллара. Бу кэмҥэ 32 киһи үлэлиирэ. Саас төрөппүт Тагров Николай Николаевич көҕүлээһининэн төрөппүттэр уонна үлэһиттэр бэйэлэрэ турунан детсад лоҕор опилка кутан дьиэлэрэ өссө сылыйбыта. Совхоз бары общественнай үлэлэригэр саамай активнайдык кыттар коллектив Сардаҥа оҕо уһуйаана буолара. От үлэтэ буоллун, кыстыкка киирии, ферма үлэһиттэрин солбуйан өрөтүү, араас субуотунньуктар да буоллуннар. Алгыы 84 сылтан 91 сылга диэри Саха сирин дьахталларын онус съеһин делегата, Россия үлэтин бэтэрээнэ, Российскай Федерация үөрэҕириитин миниистирин грамотатын хаһаайката, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Бордоҥ нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Степанова Антонина Прокопьевна сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. Ол кэмҥэ эбии биир группаны аһаннар уопсайа түөрт группалаах 75 миэстэлээх уһуйаан үлэлээбитэ. Оҕону иитиигэ саҥа сүүрээннэр киирбиттэрэ. Куустаннан үлэ саҕаламмыта, физкультурнай, музыкальнай зал тэринэн ыытар буолбуттара, үүнээйи олордор учаастак тэриммиттэрэ. Материальнай базаны бөҕөргөтүүгэ былааннаах үлэлэр ыытыллыбыттара, ол курдук олбуор оҥоһуллубута, кухня, прачка дьиэтэ тутуллубута уонна итиигэ холбоммута, медицинскэй оборудование атыыласпыттара. 1991 сылтан 2001 сылга диэри районо бочуоттаах грамоталарын Саха сирин үөрэҕин миниистирин бочуотунай грамоталарын хаһаайката, Бордоҥ нэһилиэгин бочуотунай олохтооҕо Седалищева Пелагея Николаевна детсада салайан илдьэ сылдьыбыта. Оҕо доруобуйатын чөлүрүтүү, этин-хаанын хайыннарыы, доруобуйатын харыстааһын чэрчитинэн сайыҥҥы кэмҥэ доруобуйа лааҕырын аһан үлэлэппитэ. Сэбиэдиссэйдиир кэмигэр детсад үлэтигэр саха норуотун үгэһин фольклорун үөрэтиитэ күүскэ сайдыбыта. Ол кэмҥэ музыка салайааччытынан эдэр кыыс Новгородова Таисия Мартыновна үлэлээбитэ. Фольклору өрө тутан баһылаабыт кыыс ансаамбыл тэринэн саҕалыырга санаммыта биир сүбэннэн сиэттэрэн ансаамбылларын «Сардаҥа саһарҕалара» диэн ааттаабыттара. Араас элбэх күрэхтэргэ кыайан-хотон, күн баччааҥылы элбэх ситиһиилээх народнай ансаамбыл үрдүк аатын сүгэллэр. 2003 сылтан 2007 сылга дылы билиҥҥи кэмҥэ Бордоҥ нэһилиэгин олохтоох дьаһалта сүрүннүүр специалиһын үлэлиир Николаева Майя Николаевна салайа сылдьыбыта. 2003 сылтан детсад уопсай балаһыанньаларыгар докумуоннара элбэх уларыйыылар киирбиттэрэ. 2004 сыл сайыныгар детсад акылаата бетоҥҥа көһөргө элбэх үлэни ыыппыта. 2004 сыл сайыныгар детсад акылаатын бетоҥҥа көһөрөргө элбэх үлэни ыыппыта. Ону таһынан сылаас ыскылаат, олбуор, оҕо оонньуур площадкалара тутуллубуттара. 2007 сылтан 2011 сылга диэри куораттааҕы Сайдыыс оҕону сайыннарар киин учуутала, Изумрудный куорат оҕону сайыннарар киин сэбиэдиссэйэ Михайлова Ольга Валерьевна сэбиэдиссэйдээбитэ. Ол кэмҥэ детсад хайысхата художественно-эстетическэй өттүнэн сайыннарыы диэнинэн үлэлээн саҕалаабыта. Детсад категорията үрдээн, элбэх уларыйыы тахсыбыта. Иитээччилэр үөрэтэр программаларын саҥа ирдэбилинэн олоҕуран уларытарга үлэлэспиттэрэ. 2017 сылтан эбии традиция быһыытынан кыһын атаарыыны Байанай күрэҕин киллэрбиттэрэ. Хас понедельник аайы биир тэҥ форма кэтэр үгэстэммиттэрэ, чэппиэр күн төрүт тылбыт сахалыы таҥас күнүнэн ылыммыттара. 2011 сылтан 2014 сылга диэри Маалыкайдааҕы 446 нүөмэрдээх быыбардыыр хамыыһыйа бэрэссэдээтэлин солбуйааччыта, билиҥҥи кэмҥэ Хардаҥа оҕо уһуйаанын бэрэссэдээтэлэ Иванова Людмила Владимировна салайан олорбута. Бу кэмҥэ детсад аата уларыйан бюджетнай буолбута. Араас туттар үлэ тэрилин саҥардыы үлэтэ саҕаламмыта. 2014 сылтан күн бүгүнүгэр диэри Маалыкайдааҕы 446 нүөмэрдээх быыбардыыр хамыыһыйа бэрэссэдээтэлэ Григорьева Туяра Серафимовна салайан олорор. 2015 сыллаахха маҥнайгы корпуска улахан капитальнай өрөмүөн буолта. 2018 сылга тохсунньу ыйга улахан үлэ, кэпсэтии кэнниттэн аныгы үйэҕэ эппиэттиир 50 миэстэлээх таас детсад тутуллубута. 2018 сылга «Лучший сельский детский сад» аатын сүкпүттэрэ. 2019 сылга уһэттис төгүлүн ыытыллар педиармарка проект көмүскээн иккис бочуоттаах миэстэни ылбыттара. 2021 республиканскай инновационнай площадка статуһун ылбыта. Салгыы бу курдук өссө да элбэх ситиһии эҥэрдээх үүнэ-сайда туруҥ.